Tëë di malä. Ɛn bä ciɛn ciɛ mi di̱i̱t bä gɛ mi tɔt. So min dee ku lar da ruac mi gɔaa mi dee remind yɛ kiɛ dɔ̱ŋ dee kam ni yɛ la lar. Kä dɔ̱ŋ lɛ yɛn na video ni ka kuec. Duni min dee kɔn remind kɛ jɛ dee ka da kɛl kɔrɔ kɛ culture an kɛ kɔn. Go̱o̱rɛ wä ni nɛ banɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa kä tin lɛt kɔn kä kiɛ banɛ cieŋ kɔn wä banɛ ŋa̱c wä ni nɛ kɛ kɔn ŋa̱ni. Mi lanɛ diaal go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ dee ra wä ni nɛ mi lat kɔn duɔ̱ɔ̱r. Bi kɔn a ŋäc wä ni nɛ ɛŋu la benefit danɔ kɛ ɛŋu la cian danɔ kɔn diaal thɔram dee rɔɔdɛ lo̱k. Duni wä la ram a tekɛ mi nhɔkɛ. Ciɛ ɣän mɛn tekɛ tha̱a̱ŋ tekɛ nuɔ̱ɔ̱r bä ŋa̱c jɛ bä te tha̱a̱ŋ nath kɛ jɛ duni ɣöö. Ɛn la ja guic ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö liɛŋ ruac nɔ̱ɔ̱ŋ ka̱n ci mɛn canɛ liŋ kä Baibol. Tëë di tɔɔt la lat kɛ kɔn ɛ nɛy ti kɛl. Kɛ ɣöö ɣän cäŋ lo̱k ɣä kiɛ cäŋ lo̱k kä ji̱ ciɛn mɛ lat di ciɛn a lo̱k ɣä. Ba riɛkdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö canɛ kulɛ guic ɛ ɣöö mi lo̱k raan bi cu guic inɔ bä puɔ̱nydɛ bi nyir cäŋ ɛmɛn di liŋ. Ciɛn tëë video ni ti cä guic ɛmɛth tëë ruac mi a lat kɔn ɛ dämandan ni Gatluak ci ni ruac. Duno video ni kɛ ciɛn ka miɛth mi kanɛ guic kɛ mɛn tëë online lanɛ wi̱i̱ a gɔ̱r bɛ guic. Cäŋ ci raan support bi ɛ go̱r mɛn ci guic kä raan bi ɛ go̱r ɣöö ŋu ci guic ɔ. Tëë ruac mi cɛ lar mi naan cɛ lar ci ruac ŋɔ̱ɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc ci rɔ ci ruac in cɛ lat mi daan cäŋ ciɛn bi wä in detail kiɛ ciɛn bi lɛ wä kä ruacdɛ kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a la tëkdu. A ji̱n jakä jakä gɔaa tëëk ruac mi cɔl tëëk mi ca lat wun mi cɔl i̱ dämandan Peter ba päl. Kiɛ la kɔn a cɔl i̱ wä päl bä kä larɛ. So lot ɣöö nɛnɛ tin diaal kɔn la guɛcä kɛ raan tëkdu ɛ ji̱n jakä jakä ɣöö bɛ gɔaa. Tin diaal kɔn kɔn block, community dan wi̱i̱ a block kɛ cikɛ lɛt. Catdɛ cu lath mi kuëth mi di̱i̱t nhiam. Ŋakɛ cam jec cɛ nɛmɛ lɛl inɛ kä nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti mɛ mi jiɛn kɔn ni kä Bentiu. Kɛ kɛn disagreement ni ti̱ti̱ni. Ɛn disagreement la tëë thi̱n ɛ very well. Rɛw dee ɣöö bi yɛn guic. Mɛ nɔŋ ɣöö bä ben kä ŋa̱t ɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö dee com kɛ ɣöö ruany ca lat ɛ dämandan mɛ naan ɛ ɣöö ji̱n bi guic. Kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu nɛmɛ bi win nɛmɛ ciɛ bi win. Kä nɛmɛ lo̱k ɛ kɛ pek mi ni̱n di. Tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ guic kɛn diaal bi rɔ kuc jɛ wee ɛn bi duɔl lat kɛ jɛ. Mi la kɔn ɛ guic ni kɛ piny baaŋ inɔnɔ banɛ ben jiac ni thi̱n ci riam ëë lar puɔ̱k Gatluak. Puɔ̱k mëë lar jɛ nɛnɛ ɣän ɛ election bä ben jiac ni thi̱n ci riam ëë ɣöö luäŋ rɔɔdɛ ŋäc jɛ tëëkɛ kuak. So ɣän dee kɔn remind kɛ ɣöö kɔn diaal lam na duɔɔr ɛ guic nɛ nan. Kä duɔɔr mi ciɛ guic ɛ nan bi rɔ cu rial kä ɣöö nɛmɛ mi bi peŋni. So kɔn cuan a guic ni ni ŋa̱t kä. So ɣän dee kɔn com kɛ ɣöö nyin kɔn ti ŋuan in tämɛ. Ci guic pa̱ny ni kɔn. Ciɛ ɣöö dee ni rɔ luäk kɛ kɛ. Cɛ bɛc ciɛn tämɛ la yɔal lɔ̱ŋ ni ɣöö ci raan nɛn kɛn mi lat ilɛ wut jiök ŋu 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 kɛ tɔ̱rɔ kɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱rɔ kakä culture raan thilɛ kɛ. So jɛn ɣöö nɛnɛ canɛ bath canɛ dɔr canɛ bath kɔ ri̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱ liŋ mi la raan ɛ mi jiääk. Ɛ mi gɔaa bi liŋ kä raan ɛ wa liŋ ruac nɔŋ ka̱n kä kɔn mi kɔn rɔ yɛ tɔk nɛnɛ lat kɔn Baibol i̱. Lot ɣöö gɔaa lɔŋ ci lɔ tɛth nya dämaar, good morning. So lot ɣöö nɛnɛ yɛn liɛŋnɛ tin lanɛ. Cuanɛ cu guic ni ɣöö nɛnɛ bi raan cua bä raar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋɛ jɛn ram mi cäŋɛ jɛn ji̱ köör ŋi̱i̱c jɛ nɛnɛ mi ci raan la̱r yɛ ti gɔaa lot ɣöö la kɛn. For example tëë ram mi ca kulɛ ji̱ cɔp jɛ ɛ gua̱n di̱t ci ti thi̱n kɛm rɔɔdi cuɔ̱ŋ. Cɛ wä gaat kɛ yɔ ci yɛn lɔ wä cop bi yɛn lɔ wä pɛl. You see? Cu lɔc naath cu tɛth köö cɛ riɛ lar. So lot ɔ lam na ruacnɛ cuanɛ cua guic ni bi raan duŋ cu lo̱ŋ raan nɛn kä mi kä live video bi kuɛth ni jɛ gat jiök ŋa ŋu ŋu. Wur jiök ɛ tɔ̱rɔ kɛ kɛn ɛ culture nɔmɔ kuɔl ci luth nɔmɔ kiɛ cɛ rɛ mi ji̱n kä ruaadu. Kɔn nɛy di̱t ti ni cäŋ te raan kɛ interest mi guic ji̱ lo̱ki liŋ te lat ɛ kɛ ji̱n duun. Bi dɔ̱diɛn lɔ wä lat kɛ kɛ. So ɣän te lat kɛ kɔn nɛy la ruac. Täämɛ guic kɔn kɛ dɔ̱ŋ cikɛ yɔ̱ŋ. Guic kɔn cikɛ te di kɛ ci kɔn guic ni pa̱nykiɛn la kɔn guic ni min ci lo̱k bi rɔ cu jiɛn bi raan kuɛth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi rɔɔdu ŋa̱c yɛ ji̱n ŋa. Tin kɔn ɛ wäni kä nyiŋ luaak Kuɔth kɔn ŋäc yɛn mi dan la lat yɛ, for example, kɛ duun a kɔn ɛ Ci Brown. Ci Brown kan video ni kɛ mi gɔl kä kan mi kuɛth. Kä ci ɣöö thim mi lo̱k ni jɛ, but ɛ ɣöö bä rɔ luɔth kɛ ɣöö wäda kuɔth kä media kɔn ɛ ji̱ ciɛ mi gɔaa. Yɛn luɔth rɔɔdun, kä cuɔm rɔɔdun. Mɛn di ben kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, mɛn nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn. Ciɛ ni bä pɛl ɛ ɣöö nɛnɛ ti kɔn kɛ diw. Kɛ ɣöö tämɛ cäŋ ɛ kɔn mëëdan ca ni wuɔc dee tɔ̱ɔ̱rkä. La ni rɔ wuɔc dee tɔ̱ɔ̱rkä. Ti gaat ri̱cni kɔ, ka wi̱c ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ, ri̱wdiɛn ka wi̱c ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ. Tëë wut ɛmɔ ɛ pastor ɛn tämɛ, pɛlɛ, gat mi pɛl mɛn ɛn tämɛ, cäŋ lat ɛn ruac Kuɔth la guic pɛlɛ. Ci wä go̱o̱r kɛ dey, mɛ ci wä röm kɛ dhɔɔl puɔ̱ɔ̱t kɛ tɔ̱nɛ, kiɛ dhɔɔl ŋuan. Cakɛ jiök kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Cikɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cakɛ jiök kɔn ci nɛy woc. Puɔ̱n nɛy yɛ. Ci kɛn wä ci yɛn nɛy puɔ̱t. Ɛ puɔ̱n nɛy yɛ. Ci kɛn guic ɛ ɣöö mi wä ɛ wä lar kɛn ci kɛn puɔ̱t ci kɛn lar. Cakɛ jiök ɛ la dhɔl mi ŋäc kɔn diaal ɛ kɔn dhɔl ɛ ci gɔ̱a̱r. Cakɛ jiök ci nɛy manikun kɛn. So cikɛ stuck. Ci pastor cɛ wen ɛnɛ, wuni ci ku la pastor ɛn tämɛ kɛ jɛ ɛnɛ kɛ dhɔl cɛ wen ɛnɛ, mak manɛ kɔn ba kɔ ka̱n kɛ Nyabok lɛŋ ma gar ci yɛn manɛ kɔ ka̱n. So kɛ guicɛ security diɛn ɣöö cɛ gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛnɛ i̱ gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱r cɛ min ɣöö nɛnɛ i̱ ci dual. Ɣöö tëë ti la lät ti guic ni mi bi tuɔɔk kä muɔl kä mɔ. Bi la rɛɛt yɛ dämɔ ɛ ɣöö guic jɛ manɛ kiɛn tekɛ ni kä nya loŋ loŋ. So kä pa̱nykiɛn ni dee tɔ̱r kä Nyabok lɛɛk ɛn gua̱ndan. So guic jɛ thil nɔm ba manikiɛn ka̱n kɛ jɛ wɛɛt kä ɣöö ca manikun ka̱n ciɛ jɛn bi la problem kä ci kɛn ɛ guic ci dhɔl kɛ tiam. So nɔmɔ, dee kɔr imany kɛ jɛ kɔn nyin kɔn ti ŋuan mi yɛr kɛ tämɛ guic pa̱ny ni kɔn. Guic pa̱ny ni kɔn ɛ jɛn ci kɔn cu guic ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋɔak banɛ kɛ la̱t. Guic mi bi tuɔɔk kä ruun kiɛ bi tuɔɔk kä muɔl kɛ. So cu guic ni walɛ. Tɛn lät kɔn kɛ kɛn diaal. Canɛ la̱th pa̱ny ni kɔn, canɛ kɛ mat thi̱n, kä canɛ kac mi di̱i̱t, canɛ mat kä tɛn lät kɔn kɛ. Kok la kɔn duɔrɛ lät emotionally, kiɛ banɛ la̱t kɛ kac, kɛ ci yiey kɔn ti nhial. So banɛ ki wä kä ti ŋuan, diɛw jɛ mëëdan ca kɔn luäk, lanɛ kɔn luäk, mɛ lanɛ luäk kɛ jɛ, ci wä nɛnɛ, i̱ wä ni thilɛ kui̱c mi lanɛ lat, kä ci wä nɛnɛ ti ŋut di, ɛ wä guiɛ jɛ kɔn ci mandan, kula ci mandan, mi tëë mi lat kɛ, dee na moc kɛ riɛk. Ci mi cɛ dhɔran cɛ moc kɛ riɛk ɔ. Kä kɛ yɛn ni dee la duɔ̱ɔ̱r in tämɛ thilɛ mi luaŋ yɛn mi dee yɛn dhɔr dee yɛn kɛn kɛ jɛ. So ɣän ba kä kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n la guic ni jal in jäl kɛ jɛ cäŋ in jɛn ta̱a̱ tekä South Sudan a ben ro̱l buny. Tëkdan thilɛ mi dee ku guic ɣöö nɛnɛ lot kɔn nɛ mɛ lät kɔn nɛ ɣöö nɛ canɛ la̱th kɛ ɣöö nɛnɛ emotional lät kɔn ŋɔak kɛ kac. Kä ci raan bi te thi̱n. Kac ci mëë cä lueek yɛ kä video jakɛ dan ɛ ɣöö banɛ del guɛc. Cu duɔ lat kumɛ mi lɛ yɛn a lar ɛ kumɛ dan. Mi nhak dhol lɛ ruac kä Akopɛ ɛ ɣöö lot ni mɛn lot raan mi ruac kɛ thuɔ̱k ciɛn ya gɔaa lɛ cäŋ ti kɔn kɛ ɛ yäŋ bat nyieny ɛ tämɛ la ya jiö ŋak ni mɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ni kɛ ɣöö ni. Mi cɛ ruac kä Akopɛ cɛ lat ɛ ɣöö kɔn mɛn lät kɔn ɛ tɛɛr kɔn ɣöö yieth kɔn kɛ kumɛ. Tin diaal ku kɔn a yuur nuääri ŋuk kɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kɔn naŋ ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t mi ci kɔn cop la jɔɔc ɛ kui̱c kɔn kumɛ. Kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱m dee kɔn mɛn joc ɛ puc ɛ banɛ ku joc. Lakin ɣöö lar yɛn ɛ kɔn nuääri ci ni kumɛ. Cia bi cuɔ̱ŋ la nuääri bia lar ɛ kɔn Junubin ɛ cäŋ lɛl yɛn la nuääri yɛn diaal nɔmɔ la ni yar many kɛ jɛ kä nɔmɔ jɛ ni guic nɛ. So lot nɛnɛ, ɛ ɣöö nɛ a guic ɛ ɣöö nɔmɔ, jakä ni kɔn kä bi gɔaa. Cäŋ ɛn duɔl Kuɔth ɛn dee kɔn rɔ kulɛ wä kath thi̱n lät kɔn ruac Kuɔth ɛn tämɛ. Ciɛ nyir ɛmɛ, mɛ lät kɔn ŋɔakɛ jɛ, cɛ jɔɔc ɛn tämɛ, cɛ thim mi lua̱ŋkɛ. Cäŋ ɛ ji̱n lat ni thuɔ̱k ɛn tämɛ, ɛ ji̱n la victim. Kɛ ɣöö nuääri mi ci wä lät kɛ, ɛ ji̱n la victim. Kä mi ku ji̱ la victim kä nɛɛkun, kä go̱o̱r ni wä bi nɛɛkun lät kä duɔ̱ɔ̱r. Banɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ wä nieth. Kä ɣöö ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r wä la̱t. Kɔn Junub mɔ duundan mi tëëkɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn nööŋ duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn mi lel ɛmɛ naan yɛn lan a jiök yɛ jealous. Nyinkun diaal yɛn ciɛn a pɔk kɛ thi̱n kɛ ɣöö ri̱wdiɛn ci yɛn la̱th jealous kɛ ɣöö ji̱n mi kɛn yɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t, la̱t dee la̱t gua̱n kɔn dee kɔn ŋuɔ̱th thi̱n lät kɔn. Ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ la̱t ni nyin jealous kä. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ gɔaa mëëdan cäŋ ci lan ni ri̱c ni ku i̱ kulɛ liak ni ri̱cdu kä nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ba jiök ma gat ciek. Tiɛ ram dee ri̱cdɛ liak. Nɔmɔ kɔ community cɛ pith jiɛk, community cɛ pith la ɣöö nɛnɛ lat kɛ ni nyiŋ jealous. So ruac ca lat mi naan mɛ bä kɛ topic mɛ ɛ ɣöö ji̱n raan bi rɔ ŋa̱c yɛ ji̱n ŋa. Tëë ruac mi ca lat wut i̱ cɔal i̱ ba päl ɛmɛ. Duŋ ciɛ ɣöö mɛn ŋa̱cä bä cäŋɛ kɛn tin ku la nyiŋ Baibol ci kɔn kɛ guic. Ɛ jɛn TikTok ɛ wa lan in te kɔ̱kiɛn thi̱n kɛ ɣöö ni peny ni Baibol i̱ diaal la jek i̱ te ni jɛn kɛ 2000 follower. Kä mi ji̱n wi̱i̱ kä tuŋ TikTok weni kä million follower. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn nhɔk kɔn tin ci dhɔran bi promote la kɔn nhɔk tin ci dhɔr bi promote ku kɔn nhɔk tin dee dhɔr yɔr. Cien tɛm mi wakä video kɛ ɣöö kɔk kuoth ni na ɛn tamɛ dee yɛn nɛn dee deer bɛ cɛ ni kɛ nɛm. So community gɛr ni cɛ kɔn cuanɛ community cuanɛ nyir cuanɛ lɛm nhiam. So kä cä ben raar ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ kɛ wɛɛr. Ɣöö cä video ni tin ca la̱t ni pan ɛ dhɔl diaal cä kɛ guic. Cä go̱r bä rɔ mat thi̱n ci mɛn ca la̱t yɛ gat luaak bum ciɛ maar. Thil mi thil ɛ cäŋ ɛ jɛn piɛk mi ci ruɔl ben la thiɛɛr mi cɛ thia̱k kɛ ɣöö bi na piɛk bi thiɛɛr ɣöö rialikä. La thiɛɛr wi̱i̱ rialikä kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛ ɣöö mi wa cop kɛn cäŋ ɛmɔ ciɛn kalkali kɛ thiɛɛr i̱ kɛ ŋu i̱ kɛ i̱ biäk bɛ la̱t kɛ in the same day la rɔ a lɛɛli. Ɛn jɛn so kä ɣä ciɛn diɛɛr kɛ ɣöö i̱ kuäth ɣä. Kä ciɛn diɛɛr kɛ ɣöö ciɛn bi lɔ̱ŋ kɛ gër kɛ ɣöö kuɛ kuäth kä kui̱c ɛ. Ɛ ɣöö la liŋ ni ciötdɛ ŋa̱k kä jɛ nɛ. So kuäth ɛmɔ kuacɛ dɔt ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ci kɔn thil pen direction ɔ. Kɛ ɣöö radiɛn ben rɔ yɔr kuäth ji̱. Ɛn puɔ̱ny kɛ mɛ kuäth ji̱ bä da̱a̱du cɛ ti thi̱n. Bɛ ji̱ kueth baaŋ yurun rɔ ji̱ baaŋ ɛnɔ kä nɔmɔ thil yɛ culture an ma guiy yɛn do̱r mɛn tamɛ culture canɛ bath. So cäŋ ɛn i̱ dan i̱ kulɛ jiɛn kä nakä Bentiu mi dan jiɛn nakä kɛn conflict ni ti den. Kä mëë cɛ ben gɔaa ɛn ta̱a̱ cɛ gɔaa kä kɔn. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi la nuɔ̱ɔ̱ri ku jek nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri i̱ thar jek yɛ ŋa. Lakin kɛ ɣöö canɛ lɛl ca united ɣöö nɛnɛ mëë ca guic ci kɔn guɛl guɛl ci na ben kä ɣöö nɛnɛ ba ɣɔk ba kä lam mɛn la kɔn ka liŋ tɔ bia la kɔn di ka jek di research di la ti research mi di̱i̱t bä mi ca lat ɛ jɔc ɣöö kɔn mëë ci kɔn mi guic ca guic do̱r guɛl guɛl ci na nyuur ca lar bi na tekɛ unity mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Cua ɣɔk kulɛ näk ala ɣöö cɔal i̱ nuɛr. Kɛ ɣöö ram mi kulɛ wä jiɛɛn bɛ thɛr bɛ kulɛ wä nuɛr. So cɛ min ɣöö nɛnɛ denɛ cu ben lɛl. Cäŋɛ kɛ nɛn guic i̱ tämɛ la raan rɔ a tuɛt piny inɛ mɛ i̱ ŋak kiɛ ja̱ŋ i̱ ŋak kiɛ ja̱ŋ kä puɔ̱nydɛ dhaat mi ji̱n luk ni jɛ ja̱ŋ. Lakin kiɛ detail ɣöö nɛnɛ kiɛ ciɛ ŋuk kɛ ɣöö mëë canɛ bɛ guic ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Tëë ti ŋuan i̱ cua ben yiath piny. A gua̱n ni kɔn tëë te ŋiɛth cikɛ kɛn nɛy ti tin jo̱o̱ny ni na dɔɔr mëë dan cäŋ jiök ɣöö raan i̱ ŋak i̱ ji̱n ja̱ŋ. Ca ji̱ käm bi̱i̱ dääk wec mi la ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ji̱ käm bi̱i̱ dhɔran mëëdan. So tɔ̱ rɔ̱ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r ciɛ maar. So dhɔran mëëdan mi la ruac yɛ ji̱n thok ci mɛn kui̱ kua̱c a guic yɛn nɛy ni kuɔth nakä media ŋakä tëëni ca ji̱ käm bi̱i̱ ni ɛn puɔ̱ny ruec ciɛ jek. Kɛ ɣöö guɛc ɛ wa bi wec wä da̱k piny. So yɛn go̱o̱r jɛ yɛn ɛ bia luny kä ciaŋdun. Ɛ la duŋ gua̱nikun ɛ jɛn bia kulɛ winä. Tin diaal wä yɛn kɛ ka̱p. Ɛ jɛn la jiɛn kɛ ruëc kɔn ɔ min ci kɛn kɔn ɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö canɛ kuëth canɛ la nhiam. So dämaari buay ga̱a̱c. Kɛ ɣöö guic ciɛ tëk mi gɔaa tëk ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ji̱ ram ɛmɛ kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ci gɔ̱a̱r kɛ ɣöö gɔ̱r ji̱n kɛn warɛga ci gɔ̱r ɔ. Kueth ram mi kui̱ci kä nuäär mi ji̱ nuäär. Cɛ lɛt. Kɛ ɣöö mi nhiam bä dee duŋdan nyiec mi ci duɔɔr lo̱k kä ɣä. Di ɛ cäŋ biɛ puɔt ciɛ dee kuɛth nɔmɔ culture an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn gua̱a̱r ɛ guur dɔɔŋ kɛ ɛn wut mi di̱i̱t ni ta̱a̱ guiy ti̱k dee cɛ luɔk ɛn wut di̱i̱t. Ɛ ɣöö wi̱i̱ a kuɛth nɛnɛ ɛ kuɛth ɛ gua̱a̱r. Luth rɔ, luth rɔ puɔ̱nydu ji̱n kärɔa, luth rɔ. Ci rɔ luth ɛ ɣöö ci duɔɔr lo̱k ji̱n wut ciɛ kueth. Yɛn la lat jɛ yɛ ɛ ɣöö ci duɔɔr lo̱k ji̱n wut ciɛ kueth. Go̱o̱r ɣöö bia rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kuëth. Nyiɛɛrɛ jɛ lɔ̱ŋ ni mëëdan ni la bi rɔn a kuäthɛ. Kɛ ɣöö ɣän ji̱n bi rɔn lan ni ɣöö dee bi diäkɛ. Cu lan ni ɣöö nɛnɛ bi kueth ni ɣä wi̱i̱ kä maar kɛ ŋu kɛ ɣöö ciɛ culture gɔaa. Yɛn luɔthɛ rɔ kɔn duŋda diɛɛr ɛn tämɛ kɛ ɣöö yɛn bath yɛn culture. Raan ɛ cäŋ bia nyieny, bia nyieny ɛ tämɛ la jiön yɛ ŋak ban nyieny. Mi guic ciɛ leny ji̱ kɛ ic. A te run kɛ nhiam kä ji̱. Lot ɔ ciɛ kuɛth. Ta̱a̱ jiääk mɔ ciɛ ta̱a̱ yɛr yɛn do̱ran. Cäŋ mɛ kɛ yɛn ka̱a̱c yɛn dhɔl tiɛn tɔ̱ tëë mi gɔaa mi lät yɛn jɛ do̱r bɛ riar. A kua jiäk. Lakin ɣöö biɛ kulɛ lat jiäk. Ŋi̱c ni jɛ nɛy ti biɛ wä guic ɛn lät mɔ gɔaaɛ kɛ. Kɛ ɣöö cäŋɛ ni guɔ̱ɔ̱rkun. Yɛn dhɔl ci ku gɔ̱a̱r a cia cop a cäŋɛ ni guɔ̱ɔ̱rkun. A jɛn culture bia naŋ a jɛ bi duŋdun kuëth kɛ media. So kɔn a kua jiäk ciɛn bi kuɔk kɛ ɣöö kan jiäk cä jiäk cä mɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri jɛ go̱r cä kui̱c. Lakin ta̱a̱ lät mɔ mi la kuänh ji̱n ɔ kuäth na kuäth ni di̱t a lar luth dhɔaaran ciɛ kulɛ ŋäci jɛ. Luth ciɛ kuëth. Luth ɛ ɣöö bi raan nyuɔth a cäŋ luuc ni wi̱i̱ ran kɛ ko̱r bi nyieny kɛ jɛ. Amäni ɣöö bɛ yɛ wä thiec ŋa gat maar ŋun näk kɛ ɣä. Bi jiök mi lo̱k ŋak ɣöö ci ni mɛ lat ɛn mi thil ruac thil ŋu thil ŋu jɛn. Kuoth ɛn yur raan bi wä kuɔth ɛn wut mi di̱i̱t mi cɛ nɔ yɛ tik dɔ buay pak dee wä kuɔth ni gua̱a̱rɛ. So ɛŋu nɔmɔ ci lɔcda jiɛk kɛ jɛ kɛ ɣöö cä guic ni jɛ canɛ bath. Yɛn luɔ̱nyɛ kä ɣöö nɛnɛ. Ci yɛn nɛy ti dhɔɔl ɛ ku kuëth in tämɛ. Ku biɛ jek kɛ ɣöö ciɛ kɔn bi lɛ jiɛk bä. Bi rɔ wä yor kɛ riet jiääk mi ba i̱ guic ɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱t ɛ kɛ kuth dhɔran dee i̱ com kä jɛ ci mi gɔaa. Lo̱k duɔ̱ɔ̱r kä ɣä a cäŋ bä kɔn näk ban gaak. Ɛ jɛn ɛnɔm bɛ i̱ nyoth i̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi luth kal cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba ŋa̱c ŋa̱k la duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ kä bɛ lat. So kä ɣä ciɛn video dee bi yar kɛ kuëth ɛ kuäth kɛ yɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ka̱ raan mi gua̱l kuëth. Kɛ ŋu kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kal cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci kuëth. Duundɛ mi lat kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɔn lat kɛ gua̱a̱dɛ. Cak bä ciɛ di̱t. Kɛ ɣöö ci ɣän ɛ tämɛ lot ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ mi ka̱n lat ɛn tämɛ la nɛy diaal cua wee ci ruɛy wee nɛ ci ruɛy wee nɛ kɛ ɣöö la duun a lat ɛ jɔc. So mi ku video ni kä biö lanɛ lueŋ ni yɛ kɛ ɣöö yɛn cuanɛ dhɔran cuanɛ lɛt kɛ guɔ̱ɔ̱mɛ. So mi lat ruac ɛn daan kɛ jɛ ruac ɛn cia lat yɛn nɛy ni ci ruac mi naan gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ dhɔran ci ruacdiɛn na ŋɔ̱ŋ ɛ puc. Wut cɔl Gatluak Pal dee, Buɔ̱m Pal, Gatluak Buɔ̱m Pal dee yɛn nyieny. Lakin lat imɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ci mi lat kɛ commissioner duŋ a kööpɛ. A ɣöö kɔn mi lat kɔn jɛ nɛnɛnɛ. So ciɛ ŋa̱t kä tɛn dɛn la kɔn bul duth kɛ kɛ. Banɛ bul duth. Iyɔ ci kumɛ jɛ kulɛ wee lɛlɛ jɛ. Ya ca na nyɔk näk baŋ. Ci mi dan, ci yɛn lan ɣöö tha̱a̱n ala kɛn a yɔt kɛ nɛnɛ. I̱ dee bi di ji̱n i̱ dee mi ti kɛ kuak tiak Jubɛ nɛnɛ dee kɛ wä gɔr. Gaar, ciɛ gua̱a̱dɛ. Kumɛ, a cäŋ näk yɛn ɛ ti milioni. Ala la kɔn a lät ko̱r ciɛ yɛn gua̱a̱dɛ. Ci ma ku kɔn a cɔɔl ciɛ ŋak kä yieth ɛ kumɛ tämɛ cikɛ buɔ̱m. Ciɛ ŋak kä wa yiëë. Dee kɛ ciɛ ŋak dee kɛ kumɛ joc gaar. Cuanɛ do̱r cuanɛ jakä bi thuɔ̱k. Ci ɣän David Gua̱n lan a lät thi̱n lan a guic ɛ ɣöö ɛ lam. Ci nyi ŋun dɛɛŋ lɛ yɛn ka käp rup rup, gaw yɛn tha̱a̱ŋdiɛn. Lan ɛ guic ni ɣöö ɛ lam. Ci ɣöö yɛ mep dee yɛn ɛ succeed kiɛ dee kɔn dee yɛn ɛ win. Lan ɛ guic ni yɛn ɛ nɛ tin ci ŋun dɛɛŋ lat ɛ puc. It will be something mi ci kɔn käth. Kɛ thilɛ ko̱r mi dee tɛɛr kɛn tin la kɔn a tɛɛr kɛ jɛ kä tin la kɔn ka lät guänh diaal. Kɛ mi ji̱n guic jɛ bä mi ji̱n bi dhɔrun cäŋ ji̱n kuur yal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kuak gɛɛr bä kɛ gɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee gɔaa kɛ kɛ. Ca ji̱ nhɔk bi kɛn i̱ cu nyiir bä. Ala la kɛn cɔl i̱ ji̱ mi jiääk kɛ ji̱n i̱ thiec rɔ. Okay, a rɔ kua woc kɛ mɛ lɛt kɛn ɛmɔ. Kɛ kɛ la luuth ɛ bä kɛ ɣöö tin lɛt kɛn kɛ. Go̱o̱r kɛn i̱ kɛ ɣöö di kɛ luäk kɛ kɛ. So ɣän yɛn, ruac in ca lat ɛ dämandan ni Gatluak Buɔ̱m Pal mi naan ruac mi gɔaa. Yɛn kɛnɛ Bible mi ca lat ɛ dämandan ni Peter Opel. Yɛn bä guɛcɛ buɔ̱ŋni diaal kiɛ guɛcɛ kɛ in cäw ni kɔn. Koni yɛn ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ wä kä ɣöö media ɛn tämɛ. Lat jɛ dhol in tɔɔt in la cɔl i̱ Tut Ba Tiɔɔk. Lat jɛ dhol in tɔɔt in la rɔ cɔl i̱ ŋu, bi something. Ɣöö yɛn luaŋ rɔ. Luäk yɛ rɔ ɛn tämɛ. Luäk yɛ rɔ kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn peny nikun. A peny luaak Kuɔth, a peny community kä, a peny ŋukä. La jiäŋ ni puɔl a wɛri kɛ 3% kä rɔ̱diɛn. Kɛ ŋa̱t ɛ 2000 kä rɔ̱diɛn. Kä ca lar i̱ dɔŋ mi ci kulɛ cop kä 10K dɔŋ di yɛ kulɛ monetize. Ci kulɛ cop kä nɛ di kulɛ. Yɛn bä cia la lär go̱o̱r bä di, a thɔɔl yɛr a go̱o̱r lät yɛr a ni kɛ monetization. A go̱o̱r di yɛn, I mean, ni kɛ puɔl a peny di peny ŋak di yɛ puɔl a. Luäk kun tin cia kulɛ to̱l thi̱n bä. Ku yɛn a Christian di. Kɛ yɛn million of the Christian. Kɛ ŋu cia peny ni kun ku puɔl ɣöö. Mɛ cia peny ni kun ku puɔl ɣöö. Bi peny ni kun bikɛ cu lɛl. Ɛn duel Kuɔth in la kɔn la thoŋ bä kɛ muc kun in gɛp gɛm raan giri ci yor thi̱n rɛk, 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 rɛk. Ma dee kɛ lɛ wä jɔɔc bä dee kɛ lɛ wä support ɛ mɛn cɔal i̱ social media. Thil cɛ kiɛn kɛ subscribe. Kui̱ yɛn lɛ wi̱i̱ a nhɔkni, ciɛ nyinkun diaal ciakä päl thoŋ nath bä ca lar tëëkɛ dho̱l kɔn ti lät ŋa̱t kä lät kɛn movie ni ciakä päl. Nhɔk yɛn ɛ Nigeria ni jälɛ yɛn ɛ bak thi̱n kä TikTok ni mɔ lät yɛn ɛ Nigeria ni guic yɛn ɛ nyiŋ Nigeria ni kui̱ yɛn kɛ lɛ subscribe. Tëë ram mi lo̱k rɔɔdɛ kärɔaadɛ ji̱n puɔ̱ny in ɛmɛ cäŋ ɛn ɛ ta̱mɛ tikdä nɛ mi wa̱a̱ mut yɔ kɛ guɛc jɛ dɔ̱ŋ mi ca wä lɛ wä jiök yɔ tikdu cɛ jol ɛlɔ̱ŋ mutdɛ. Bä lɛ wä mun tik raardiɛn kiɛ dee mun tikdä. Cieŋ gua̱a̱r. Yɛn guic yɛn ɛn ta̱mɛ this time cä ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi bä lɛ la ɣän ɛ bä ram mi bɛ support bä ɛn ɛ luäŋ ni yɛ yɛn. Nhɔakä ro̱o̱dun. Cien ta̱mɛ mi guic jɛn ta̱mɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö guic ɛ David dɔ̱ŋ bɛ ti jiäk lat kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ɣöö bɛ ben kueth. Ɛ jɛn bee kä media dämɔ. Cɛ bi cäŋɛ ni follow bɛ follow kä ŋa̱t kä page dä kiɛ subscribe cɛ bi lat. Täämɛ bɛ riɛn rɔ kä Nigeria yɔ gua̱ny cɛ kulɛ wee kuɔlɛ relax. Kä cɛ liŋ bä. Ga̱ri ci maar. Liɛŋ ni nyin, nhɔk ni nyin kɔn. Ɛ tämɛ cɛ kulɛ dɔ̱r lɔcdan kɛ rɔ kuoth kɔn rɔ lɛl kɔn ŋu, lɛl kɔn ŋu. Iɛ jɛn bi kula latdan. So ɣän bä ben advice ni yɛ ɣöö yɛn a kɛn ni kä yɛn ji̱ duëël kuɔth. Page ni kun kä ro̱o̱dun million of Nuer people tin te kä ŋa̱t tin te kä social media. A cäŋ ci jɛn ŋa̱t kuɔ subscribe. Kä bä duɔl wä jɛ kɛ jɛ bi duɔl kuɔth bä ɛn ku kɔn lɛ guic cɛ rɛ mi jɛn ci majority cɛ wä thin ɔ. Bɛ wä jɔɔc ɛ ɣöö cɛ duel kuɔth ɛmɔ ca lɛ subscribe, cɛ te subscription ti ŋuan lot ɣöö nɛnɛ bikɛ lɛ wä te yio̱w ti tɔt ba pɛy kɛ social media. Yɛn bia wä ni mi ci yɛn nyinkun nhɔk tëë ram mi ci nyinkɛ nhɔk dee wee bɛ na ruac. Ɛ mi a tëëkɛ puɔn kärɔn mi ŋa̱t ɛ puɔn mi cä kulɔ puɔn kɔl mi cä kulɔ wä thi̱n. Mi ram kɛl ɛ thiec ɛn nɔmɔ lot ɣöö cu na wä stuck. Ɛ ɣöö kɔn mi a kɔn kua kam Junub ruac kɔn banɛ rɔ wä luäŋ. Kä mɛ ti kɔn kɛ 21 rebel group. So ɣän la jiök ni yɛ yɛn cuanɛ dhɔran cuanɛ thuk kɛ kac. Kä ɣöö banɛ lar nɛmɛ banɛ lar la kɔn. So lot ɣöö go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ la thuɔk. Thilɛ gua̱a̱p bi dhɔran wä thi̱n. Rɛw dee ji̱n bi rɔɔdu ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän ŋa. Cäŋɛ mi dee ilat bi ilat liŋ rɔɔdu kɛ ɣöö kɔn ci kɔr liŋ ciɛ maat lam ni rɔɔd lan ɛ thuɔ̱k. Kɔn la nɛy ben go̱o̱r ɣöö yɛn bia rɔ la thuɔ̱k cäŋɛ kɔn nɛn ta̱mɛ nyiɛɛr kɛ nɛy ni juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛ kɔn la guɛc kɛ tɔ̱ kɛ kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti dee lar ba duɔ̱ɔ̱r mɛ lat in. Kɛ ɣöö min te cɛ kɛ yɛ cɛ thil direction. Kɛ ɣöö cäŋɛ kɛn dhɔɔl in diaal in kua̱r kuoth in ta̱mɛ mu kɔn kä background duŋ South Sudan. La kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ lät. Kä ci kɔn wi̱i̱ a cuŋ kä ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn i̱ go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ wä cuɔ̱ŋ, banɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔr raarɛdiɛn canɛ ku la̱t kädi. Ni i̱ tɛŋ wan mëëdan kɛ kɔn ci nɛy wuni ca jɛn ruɔ̱n i̱ ca nɛy ku thuŋ ga̱r. Ciɛ thar kä jɛ. Kä ɛn ga̱a̱c mëëdan ca jiök wut cɔal Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ wä nhiam. Kɛ ɣöö wut di̱i̱t yɔal kuɔt a tɛmɛ lot ɣöö ca dɔaŋ. Dɔ̱ŋ mi ci kat ji̱ täŋ dan jɛ ko̱ cɛ dee mi thilɛ cäŋ wi̱i̱ jäŋni ɛn tämɛ ca gɔ̱r ni ɛ jɛn ram mi ca la̱p kä relief in kuɔt a tɛm. Cu ga̱a̱c ɛ lo̱k. Cu ga̱a̱c lar ɣöö nɛnɛ i̱ bi wä ni kuɔt kɛnɛ cɔl dɛ̈ɛ̈ŋ i̱ bi wä ni kuɔt a tɛm nhial. Wa gaar kɔn banɛ dɔaŋ mi gua̱a̱r lɛn mi di̱i̱t mi cɔal i̱ kuɔt a tɛm ɛŋu päl yɛr ɔ rɛwdɛ bä dhɔr ɛmɛ dhɔrun. Kɔn lam ni buɔr kɔn ɛ lanɛ. Tɛn pel kɛ kɔn ɣöö ci kɔn Junub dee ruac kɛ kɛ. Cuanɛ wi̱i̱ a banɛ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ naŋni. Junub ni kɔ̱kiɛn banɛ kɛ naŋni. Dee a liŋ yɛn kä ŋäc yɛn ɛ gɔ̱r yɛn ɛ. Cäŋɛ yɛn dhɔl diaal ni kua̱r kuäth kua̱r guɛy ni kä dhɔl Gaa-jaak. Tëë ram mi dee Israel lat ɛ täämɛ bɛ lat. Racdiɛn bɛ rɔ tuɛt piny. A yäŋ ni ma kuäc ɛmɛ kui̱c jiɛtdɛ. Racdiɛn bɛ rɔ tuɛt piny, ni tha̱a̱ŋ nath, cäŋɛ ni kuäär gäŋ yɔal ŋa̱t mɛ cɔal i̱ Pagak. Ci raan dee wä thi̱n. Bɛ wä describe. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kɔn tekɛ ŋäc mi gɔaa. Leadership cäŋ mɛ ku raan rɔ a yuth. Hey, ɣän CNC. CNC, ji̱n bi CNC, bi ji̱n CNC, thil i̱ friend, thil i̱ na kä Kuɔturi, te kä ji̱ Kuɔturia. Thil i̱ friend kä Culuk. Thil i̱ friend kä ŋa̱t i̱. Ɛn a wä ni jɛn bä cɛ wi̱dan ja bi jakä ɣöö ba kɔn guic Junub cɛ wi̱dan. Kä ma ji̱n bä, ji̱n bia CNC. A cäŋ a mëëdan lot ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ buul. La raan kɔn ŋäci bi kulɛ wä ŋuaŋ ni buul kä ma kuec mëëdan kiɛ kä buul rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La ŋuaŋ ni ram mi ŋäci ci cua jäk ni bi cɔk ni na car kɛ ŋuäŋ kɛ tap. Ji̱n di ya CNC mi go̱o̱r kuäär thili ram, thili mɛth kä ja̱a̱ŋ, thili mɛth kä ŋa̱t ni. Ɛn amɔ cɛ kɔn jakä wä bi kɔn ni di pual pual. Mɛm kui̱ guic kɛ dhɔl tiɛn raan pär ji̱ rup kɛ kueth. Cäŋ kua jiɔŋ yɛ ji̱n ku wä kɛ ɣöö ji̱n a mi canɛ guic ci Di̱ŋka ci ka nɛy ti ci kɔn rul a ja̱ŋ. Wä kɛp national security. Di yɛ luäŋ lɛn. Kɔn ŋuc kɔn ral ɛ thok. Ɛ yɛn kuëth ca jäŋni a yɛ ci tɛn ba kuɔth ni dhiay nɛ ram a gat mi tɔt. Cäŋ kuak kani an gat tɔt a pay kuɔth guɔmɛ nɛ kuay jiö wer wer kä Blue House gar ci gua̱ndan ci kɔn thɛk ci dee wä bar rɔ thin. Bi kɔn interact kɛ na bä. Kɔn diaal den a wä media mɛ ram ci lat dee wä luäŋ. Ca kɔn pen lat ci lɔ ŋu ci na wä thin. So yɛn dee go̱r ɣöö yɛn cuarɛ na kueth a baaŋ. Kä cuarɛ cua kac a thin baaŋ bi naar lɛl. So yɛn kɔn rɔ ŋa̱c kɛ ji̱n kärɔ a duk kɔn rɔ ŋa̱c kɛ ɣän ŋa. So ta̱a̱ kuäk min ci ben. Ɛ lar ɛ la kɔn a ra kuoth jɛ pal ni jɛ. Wanɛ kä ɣöö nɛnɛ mɛ lɛt kɔn ɛ ŋu. So ɣän cɛn a go̱r bä jäny bä bi jiökni yɛ yɛn. Ruac in ca lat a dhɔl in tiɛn in kɔn. Ti dee yɛn ka guic. Cua lo̱k ni pa̱ny nath kuɛ cɛŋ inan ya ka̱ny nhial kɛ gat luaak iŋu cɛ duɔl lat ɔ. Opinion in lat ɛ jɛ lel kɔn guic kɛ kui̱ ruac kuɔth. So raan mi cɛ duɔl lat ɛ make sure bä bi diɛl kɛ jɛ ram ɛmɔ. Diɛl ɛ nööŋ kärɔɔdu cäŋ ɛ kɛn kɔn nɛy ni lar ɛn ɛ nɛy ci nɛy dee te kä high ɣöö ɛ pal ɛ ɣöö mɛ cual jɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Kä high ɣöö mëë te nɛy thi̱n mëëdan. Ri̱th ɛn ɛ wä kɛ nɛy kui̱c mi. Ci yɛn ɛ dee lɛ go̱o̱r bɔt dee yɛn a nööŋ ci mɛ te nɛy di kɛl la bɛ. Mëë jiɛn kɛ nɛy dee raan ɛ go̱o̱rɛ dee raan bɛ ni dhɔr ni mɛ ɣän dee bit dee ben jiök dee bit gat maar go̱o̱rɛ bɛ mɛ make sure ɣöö mɛ jiɛn kɛ ji̱ ŋu. Kɛ ɣän guɛy ɛ dee inɛ mɛ la̱t in dee inɛ mɛ la̱t in. Tɔ̱rɔ ciakä ci kui̱c. A kɛn i̱ diaal ila lɛt kɛ dhɔran mëë ku kɔn a lɛ win kɛ cɛ. Politic. Jathin ruac ɛmɔ mi lat imɔ. Politic tëëkä ruac ɛ lat ɛmɛ mëë ku la duŋ nuɔ̱ɔ̱ri mëë wal. Mi tëë ram ci duɔl lo̱k ba thar ɛ kɔn thiec ŋak ɛŋu cɛ lo̱k ɛ gaar. Ŋak ɛmɛ cɛ dee jiɛn baŋ thim cɛ lo̱k. Ci cu teni ɣöö kueth kɛn ji̱, kueth kɛn ji̱. Nɔmɔ kua jaŋ ni ɣöö ci dee lɛ cuc, ci dee lɛ luny jɔk, kä ci mɛn lat kɛ ci dee lɛ liŋ. Cäŋ ɛn tämɛ mi ca nɛn i̱ ciötdɛn ɛ David Ruɛy Gatkuɔth. Kä kɔn ɛn tämɛ ci ɣän thil ni gua̱a̱r dee jiäkni ji̱ thi̱n kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ dee go̱r ɣöö ban ɛ lat. Kɛ ɣöö mi wëë ci wä lɔcdan kɛ ɣöö nɛy di ci ruac mi ci duɔ̱ɔ̱r lɔcdiɛn la kɛn ɛ wi̱i̱ a result la ɣöö bikɛ rɔ liŋ. Ni dan ca ilat cäät kä wut mi jɛn nɛnɛ i̱ cɛ wä buut ji̱ ɣɔ̱k cu liɛth kulɛ wä ŋuäc. Kä näk buɔth mɛ ku ɣɔ̱k cuëëc kä ci in thaak in dee ɣɔ̱k ben lɛ yaŋ rɔ a kɔl gɛɛk bɛ wä ci jɛn bi ɣɔ̱k kä ja̱ dak. Ci jɛn bi ɣɔ̱k kä ja̱ dak. Kä min ca lɛr ni kä ruac kuɔth ɛ ɣöö nɛnɛ dɛl kɛl mi ci bi bath ɛ jɛn la diɛɛri kɛ jɛ mɔ. So dɛl kɛl mi ci bath ɛ jɛ la diɛɛri jɛ ɛŋu ci yɛn a diɛɛr kɛ raandun mi ci ka̱a̱c raar ɔ. Mi la diɛɛr yɛn ni ɣöö bi yɛn thuc ni jɛ. Bi ku lo̱w ben kɛ ɣöö ji̱n bä kɛ ɣöö ni ji̱n ca̱ru ci mɛn da̱a̱n tämɛ cäŋ kɛn juɔ̱ɔ̱r rɔ̱ kɔn la kɛn ɛ ka̱a̱c raar bi ɣöö cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn kɛ ɣöö guic kɛn ɛ mi wä kɛn bi rɔ̱ mat jɛ. Ɛ humiliation. Kɛ ɣöö ruac in lat yɛn ɛ bɛ kɛ ben yum bɛ kɛ ben jakä jiɛn rɛydun. Nɔmɔ la lat jɛ yɛn ɛ wal. Ɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Ɛ yɛn ɛ kuɛn yɛn Baibol. Kä te lat yɛn kɛ cikɛ pɛn thi̱n. Baibol cɛ lar ɣöö nɛnɛ nyier ji̱ tɛɛrun. Baibol jɛn mi cɛ cop kä min cɔal i̱ self defense. Ɛ jɛn bi kulɛ ben cuɔ̱ŋ, bi kulɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n ɣöö nɛnɛ ɣän nɛmɛ lat jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ lo̱k. Lakin ciɛ mi dee lat. Cäŋ guic ni jɛ nɛy ni la te riɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy tin cua̱c kɛ mi ci bi te thi̱n. Kɛ la lo̱k ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn kui̱ in la guic ɛ köö mi cä wä piny bä cu ruac ɛ la ɣöö yɔɔk kɛ gua̱a̱dɛ bä wä ko̱r wa näk ca näk cä raan näk cä raan näk. Ɛ jɛn gɔaa. Ram mi puɔ̱ny cɛn ram mi tuth dhuɔ̱ɔ̱r mi cɛ te thi̱n. Ala ram mi la te thi̱n la cɔal kɛ ɛ gua̱n tuɔɔknɛ. Ram mi tuth ko̱r mi cɛ te thi̱n cɔal jɛ puɔ̱ny cɛn. Yɛn ŋi̱eec rɔ ti yɛn i̱ diaal ti kä media tämɛ yɛn dɔ̱k kɛ yɛn safe. Cikɛ yɛn safe ni kä Baibol mi kuɛn i̱ Baibol ciɛ yɛn safe. Kuɛn Baibol ɛ gɔaa. Baibol lat ni ɣöö duuni mi lat dee yɛ tɛr. Ci Baibol lat ni ɣöö nɛnɛ jaŋ ni kɔ̱kiɛn wä li̱w. A ci te thi̱n. Baibol bä ɛ jɛn i̱ ji̱n mi guic i̱ gua̱n nyuɔɔn in lät i̱ nyuɔɔn kɛ cuɛ theu. Kä tämɛ te lät yɛn kɛ wä kɛ guäth yɛn ɛ puc. So jɛn i̱ kuay la kam history dan tämɛ kä göök Marual. Göök Marual ti lɛr ŋun dɛŋ dun i̱ yɛ. Kä kɛn ci ben in tamɛ lot ɣöö nɛnɛ ko̱o̱m i̱ guic ikɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ dee la̱t ni mɛn kula jɛn mɛn ci Baibol ɛ lat cikɛ rɔ moc la̱tkiɛn. Ala ram mi pastor. La wi̱i̱ a jɔk jiɛc ɛ kiɛ bikɛ nyieny ni kɛ public. Ikä kɛn ni ruac Kuɔth. Ram mi ba, ram mi pastor ɛ servant. Yɛn bä cia go̱r wi̱i̱ na luɔ̱ɔ̱nikun bä cia luɔ̱ɔ̱k ku tɔy piny cikɛ ŋuan. So kä ciɛn bi ruac kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi bä joc. Kɛ ɣöö ciɛn mi wa wee yɔ bä tɛth piny bä wee bä cu ruac ala wee bä tɛth thi̱n. Ɛn ciɛn bi lar ŋak yɛn ŋak yiëthä. Ɛn la ɛn ala ni ɣöö nɛy ti ɛ kɛ ca puc kä ɣöö bikɛ wä tekɛ rik. Cin tämɛ riɛk ti nyin tuɔɔk rɛy dhɔaaran ɛn tämɛ. Kɛ kɛn yɛn the same ti people i̱ kɔn ci loc thi̱n ɔn ɛnɛ i̱ nak ana ɛ kumɛ. Kä kumɛ cɛ ŋi̱dan ci yɛn dunh bɔl. Mëë ca joc, i̱ ca wanɛ mä käp. Ayo, ca ku thuŋ joc. Raan bi kula joc ni raan. Ca ji̱ lɛ joc. Raan bi kula joc ni raan. I̱ ji̱n ca ji̱ joc. Komi dan ŋi̱i̱c jɛ mi ci kɔk kɛ nyueny. Bi raan mi bɛ kɔk kɛ nyueny bä nyɔk. Ko bi bɛ ŋa̱c mi ca bɛ ŋut kɛ nyueny. Cɛ bi, ci yɛn bi rum ji̱ dɛn irun kɛn kɔk kɛ nyueny. Duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛ cie cikɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ lɛ cie tëë kɛ da̱p mi dɔ̱diɛn ca kɔn da̱p kɔn. Mi bi kulɛ jɔɔc banɛ do̱r kulɛ ja̱ thuk baŋ kɔn ni ti wanɛ mi. Ko la kɔn ko̱r mi ci bi pɛn thi̱n la kɔn a tut. Tɔrɔ nyiɛrɛ jɛ kä kɔn. Mi cie ŋa̱c ci raan yuat mac ja̱. Ɛn ni bɛ kuanyɔ. Cu dream ni jɛ nɛnɛ i̱ ɣän ni bi ɣän a kuany ni mɛn di̱t ni jɛn kärɔa. Bɛ mi leny ni duun bɛ lɛ wä kuany. Ko̱mi ci raan pi̱i̱m ɛlɔ̱ŋ cie cuäl. Riet ɛ rɔ bɛ kɛɛt kuany. Mi cɛ ŋa̱c ci kɛɛt kuany kä thia̱k mut kɛ jɛ bɛ mut kuany. Bɛ mac kuany. Tɔ̱rɔ ku yɛn kɛ lo̱k ji̱ŋni. Tɛlɛ yɛn ka lo̱k ɔ nɛnɛ ca dɔ̱diɛn wä lɛl run bi yɛn wä gaak. Kä tuɔɔk jɛ nɛnɛ bi ya gua̱n köör. So kä ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt bä lar yɛ ɣöö yɛn ŋa̱cni tëk in te kɔn thi̱n. Kä ji̱ raan jakä rɔ kä gɔaa kä rɔadu. Ay lak, kä nhɔakä tin latkɛ, a Bible tin kɔn gat in lat Bible ya lat, especially dämandan ni Ambassador Bester, kɛ dämandan ni Kuapɛl, Bafɛl kiɛ Wufɛl, Peter. So, kä cä kɛ, cäŋ rom ni dɔ̱ŋ da̱a̱ ɣöö ko ɛn media mɛ cɛ pa̱ny nath cɛ cɛp. Dee raan ŋic. So, kuakä follow everywhere. Yɛn ni diaal la ya kuoth, la na kuoth bä ni la ka kuoth kua yɛ follow. Ko ti bä jek. Ti bä rɔ bä luäk kɛ kɛ. Ciɛn ya guic ɛn ɛnɛ, inɛnɛ, i min lat yɛn ɛ nhɔk yɛn ɛ. But ɛ ɣöö ɣän ciɛn ya guic ɛ la wä bä puɔ̱nydu lo̱k. Riet ku tɔ̱tɔ̱ ni. Ɛ ma thiec kä ji̱ ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ bi lat. Ciɛn i̱ bi kuɛth. Bä rɔ ben jek duɔ̱ɔ̱r kɛl ɛ cä jek ɔ bɛ tɔ̱. Kä mi jɛ thim mi jɛ jek ji̱ ciɛ jɛn ɣöö cäŋ ɛmɔ kɛɛliw bi lan ti jiäk. Bä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bä video ti mɛn dɔ̱diɛn bä guic. So yɛn wuɔ̱ny ni nyir. Kä ɣöö nɛnɛ bi yɛn cu la̱th ni ŋun nhiam. Raan ciɛ lo̱k ala bi puɔ̱ny ran bikɛ da̱a̱k kɛ tin latdɛ. Tin latdɛ bä bi rɔ moc kɛ ŋɔak thi̱n. A jɛn kulɛ guic teacher. Mi ji̱n i̱ lo̱k ni jɛ ko̱k a cie yɛ lo̱k a ko̱k bi subject bi yi̱k fail. Ko yɛn gar cia gɔ̱a̱r gar. Naŋ ɛ system in lat kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. So käkä min di̱t kɛ ɣöö ba raar ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö cɛ guic ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan tɛn la kɛn dia exhaust. Kiɛ la lɔcdiɛn dia jiäk ko cɛ rɛ mi ca kɛ liŋ. Yɛn bi ta̱a̱ny ben. Yɛn ni ruac mɛ daan. A ɣöö nɛnɛ nɛy ti cɛ buɔ̱mɛ tet. A ɣöö ca yɛ bi lɛ luäŋ kɛ liɛŋ kɛ ɣöö ci yɛn a liŋ. So nyɔakä ni yɛ kɛ encourage a ɣöö bi gua̱a̱th yi̱k ben kɛ ɣöö cɛ kɛ dak ni kɛ gua̱n dɔŋɔ ni kɔn. Thilɛ generation nuɔ̱ɔ̱r mi la na liŋ. A jɛn ɛ ku yɛn lɛ guic ɛ ku Ŋundɛŋ lɛ give up. Yɛn ciarɛ la thiecä kɛ tämɛ kɛn yɛn duŋdun bi yil yil pal yɛn Ŋundɛŋ tämɛ. Kä mëëdan ci Ŋundɛŋ cɛ ti diaal lat ga̱rɛ nɛmɛ ban dee kɔn lat inɛ dee do̱ran wä save. Ala Kuoth an wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ jakä ni kä kɛ ɣöö kɔn ti cɛ ben jakä bä nyuɔ̱th yɛ. Lan inɛ mɛnɛ, lan inɛ mɛnɛ ca kä lo̱k. Mëë cɛ giɛp ɣap ci wi̱cdɛ käp inɛ cɛ wä yɛc. Gaar gaar naar kä mɛ, kɛ ti diaal wek ɛ la̱t ciɛ nɛɛdɛ gaar kä mɛ bum riɛk mi ku ram kɛl ɛ ŋa̱c a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ruɔ̱n nɛth bi na kulɛ bi yɛn, bi raan bi yɛn na kulɛ certify kiɛ bia na kulɛ ja bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gul yɛn ɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak. A ruɔ̱n ith min bi yɛn do̱r generation bi kulɛ wä ben nɔ. A bɛ duɔ̱ɔ̱r ku ŋa̱c a ɣöö mi tuɔɔkɛ. Lan ŋakɛ dɔ̱ŋ dee a tuɔɔk run. Ɛŋa la la̱tɛ kä yɛ kɛn tiɛt kɔn diaal. Ma tim nhial mëë cɛ ben guɔ̱ɔ̱mɛ kä Rochester ti jɔɔt wec a ti kut a ku guɔ̱ɔ̱mɛ. Cɛ na jiök yɛn. Ɛ jɛn tëkdun. DC mɔ mɛ lɛ yɛn ɛ gɔ̱r ni ciaŋ ɔ Lo̱l Gatkuɔth ɛn cäŋ bi Lo̱l jiɛn ɛ ni puɔ̱ny DC ca kɛk dɛ bi liŋ. What happened now? Mɛ te ni ba ambassador diɛn mi ciɛ Nuäär. Nyuɔn ba̱ny cɛ yɛ jiök yɛn. Gaar mɛn bɛc kä yɛn ci ŋua̱a̱rɛ yɛn la yɛn duɔ̱ɔ̱r guic cɛ ni ɣɛn tuut rɛɛŋ ɛmɛ. Yɔc ɛ ku cop ɛ cɛ wäni cɛ kɛ laŋ nɔm bia juɔl ɛ kulɛ wä kap yɛn kɛ lɛɛr kä cɛ duɔth. Cɛ tämɛ kuc yɛn ɛ ji̱ Junub i̱ kɔn Nuääri, i̱ kɔn Nuääri. Kɛ duundun kɛ na cɛ yɛn näk, cɛ gua̱nikun näk, cɛ gua̱ndɔɔŋnikun näk. Ci yɛ la ni agenda la la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ ŋakɛ mɛmɛ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛk cɛ lo̱k. Sorry, cɛ la tɛk dee ci yuat. Min ya pɛl kɛ yɔ ji̱ ram cɛ ci yuat ɛ. So ɣän ba gɛk ŋuɔmɔ, ɛ ɣän yɛn. Lam ni duɔr guic yɛ kɛn ni räth. Banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Junub ci kɔn dee min tɛy. Cäŋɛ kɛn lam ni diaal a tini, ɛ jɛn thɛthɛɛ ran ɛmɛ. Ɛ jɛn kul yɛn lɛ guic ɔ, ɛ bɛ kɔn, bɛ Ŋundɛŋ, ɛ kul a ram mi di̱i̱t i̱ ci ben. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ ben kɛɛth kɛ jɛ. Kiɛ ba kɔn bɛ lam, ba kɔn bɛ yɛn kɛ lam ni Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö cɛ cu guic ni cɛ kɛ pal yɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɛ pal gua̱n kɔn. Cɛ kɛ lar ni tämɛ guic ɔ. Wi̱cdɛ nɔ mëë dan gua̱n kɔn lɛ kɛn ɛ lɛny. Mëë cɛ ben cop ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ na liŋ. Cɛ wä ɛn duulun ɛ bo̱r ɛmɛ, bɛ lɔ thuɔ̱k tëë generation bi thuɔ̱k. Ku yɛn la liŋ tëë do̱r wi̱i̱ ca̱r. Mi bɛ manikiɛn. Mi bi dap kɛ nak baŋ. Ɛn tämɛ ni gua̱l li̱w gaat kɔn cikɛ thi̱n. Ci nɛy diaal ci na cut ni kɛ ni dɔ̱ŋ ti nyam mial yɛn a nɛn mial jal kä social media ni mia kä duel Kuɔth in cɔal i̱ Difo. Duŋdɛ dap lo̱k ɛ gaatkɛ. Kɛn täämi ci guic ɛn täämɛ ci kɔn do̱ran luäk bä guäth ɛn dee nɛ luäk tin dee community dee kulɛ lät ikä. Canɛ kulɛ nhɔk ni ɣöö kɔn la̱t ni ti ci kɛn tin dee kɔn kɛ la̱t in ci Bible ɛ la̱t. So kä lua̱ŋnɛ do̱ran tëëkɛ ti ŋuan. A ɣöö lo̱k ruɛy Gatkuɔth cɛ bi min ɣöö nɛnɛ ruɛy Gatkuɔth ba ɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. A ɣöö lo̱k ŋak lot ɣöö nɛnɛ cɛ min ɣöö nɛnɛ ŋak mɔ nɛnɛ bi naŋni. Kä mɛn a Bible i̱ ciar bi thuk. Ciar kulɛ jek kɛ kɔn bi rɔ min thuk kɛ kɔn do̱r ɛmɛ. Bible jɛn i̱ canɛ rɔ bi thuk. So kä banɛ cuɔ̱ŋ guɔmɔ, bia tekɛ mal, banɛ lɛ jek kɛ cäŋ diɛn jɛn gua̱a̱th tɔt bäkɛ raar ɣöö nɛnɛ message in daanɛ ca lat ɛ däman ni Gatluak cɛ lɔcdɛ cɛ ɛ tac. Kualɛ jiök ni jɛ yɛn cua give up. Lanɛ kɛ bɛ te nɛ rɛw ti bi ja̱ liŋ. Bɛ te nɛ diɔ̱k ti bi ja̱ liŋ. Lot ɣöö nɛnɛ cuanɛ do̱ran cuanɛ kuɔn. Banɛ lɛt kɛ kɛ. So kɛnɛ ɣöö yɛn cuarɛ ŋu lɛl. Cuarɛ go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ do̱ran bath. Kä dɔ̱ŋ ci ti thiäkä. So kɛn dee dɔ̱ŋ dee lɛl nɔmɔ, bia tekɛ mal. Ɛn dämandun kä gua̱ndun ni David Roi. Ɛn this time thilɛ mi latɛ ɣöö nɛnɛ bä lɛ ɣar giɛ kɔran ni latdä duunä ci kɛ ta̱a̱ yɛ ŋäc yɛn ɛn wal. Ɛn bä ci ɣɛn la githith duunä ɣöö ci ɣɛn githith bi ruac Kuɔth wä lat. Ci lɔcdä wä kä ɣöö dee go̱r ɣöö dee na tekɛ mal. Ŋa̱cɛ jɛ bä ci jɛn liɛŋ bi liɛŋɛ. Ca go̱r ɣöö bä la̱t ni la̱t duël Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö bi ɣän ya luäk yɛn ji̱ dhɔaara mi tëë mi cä guic ci yɛ luäk. Mi ci raan ɛ go̱r bä tëë mi bɛ thiec kɛ jɛ ɛn bi nɛy lɛ jek bia tekɛ mal. Sorry.